Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Education Board, Rohingya Komi Honnar Board or torfóttun añára aiccí Kempor Block A Forma ekkán iskul asé, New Light High School. Onora zin añár sámne tó dehór ere principal asé ar mastor ókkol asé, te din. Ar zin kitab dehór onora, Rohingya kitab fonná tomar iín de iskulor fon. Aró beca beci asé fon banaiyé no. Aró asé fon, ar to cúkkur, ocúk óile aró cúkki asé. Gari di no, cút asé. Ei hísabe, iín bade aró fon asé. Kelas óile 1ttún 10 kelas dóri asé. 12 kelas dóri asé. 1ttún 12 kelas dóri asé. Fottek Rohingyar zin, ei mas sábtar de iskul kúlile aró iskul kúlile de asé. Hín or modde illa tere tere nai, illa onora ki, buziba, buziba, yián óilde RNEB torfóttun aró sórai. Onora, añára beggúne cesta gorí, Rohingya zeçé zeçé asé, zeçé Rohingya zedún asé, zetún asé, beggúne Rohingya monna foraibálla, foóñsaibálla cesta táki, yián óilde RNEB torfóttun aró sórai. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añár nam óilde Mastor Sadek Hussain, añí Kemp Borumma táki, ziyán niki Kemp Borumma ze, Borbolomma New Light of Rohingya Community High School asé, yiánor mazé daitto ada gorí, ze iskul niki 2018 ótiyóre, soli soli aththá nem foijjonto, 12 kelas foijjonto, 1 kelasottú 12 kelas foijjonto soli soli aiyér. Toi yiánor mazé asé añára ude Burmese curriculum no, añára yiánor mazé óde yar age asé 2-3 bosór age de Islamic Studies ó forair Burmese curriculum bade. Yar bade arekkán beca beci cúkuriya de ki añára e bosór ziba Rohingya literature asé, ibáre añára add gorí bade e bosór lóti start di. Tarattú tokriban fuain asé de 350, 400 foijjonto asé, 350 plus fuain asé. Toi añára beggúnore asé endilla Rohingya subject ibá Rohingya kaida lóti cúru goríyore Rohingya literature ibá añárar koumottú zorurot ótolla buli, añára zettór mazé Rohingya, añára ziín báca hoir, añára ziín hotá hoir, hotá iín añárattú lekí faron beci zorurot. Ude uggúa koume hona hotá zane de ibáre báca buli no hoó, hotá zanar fuáñre fuáñre lekí fare de ibá óilde furussaf báca. Toi yíanolla buli Burmese koumottú Burmese báca asé, Burmese leká asé, Bengali koumottú Bengali subject asé, Bengali endilla hotá asé, leká asé. Endilla añára Rohingyattú yó Rohingya zuban zettór mazé asé, añárattú yó leká asé. Yíanolla buli de asé añára Rohingya subject ibá yó beci zorurot, first zorurot óilde añára Rohingya subject, yar bade ar oinno subject aiyé de. Yíanore añára priority di bade asé, e bosór lóti asé añára Rohingya kaida lóti cúru goríyore, iskulor mazé add goríyore fora zaibálla fuaindóre. Toi aijja Rohingya National Education Board or torfóttu asé book ókkol, giya book, kaida book ókkol asé distribution goijjé. Yíanolla buli hás gorí añára e mouka yián asé yar age no fai, yar age no fai de tolla buli yián eddur añára ki no gorí. Toi yián zettór mazé e bosór mouka faiyí, bade ibá hámaka añárar Rohingyattú fora foredde yián zettór mazé sóiyi hámaka yián buzíyore, toi añára iskulor mazé óde 350, 400 fuaindóre lótiyore foraiyore mani zaibálla buli añára yó razi óiyi. Toi kiyólla hoilé yián beca beci cúkuriya, añára endilla kitab noóile kitab milai no fari, noóile Rohingya book milai no fari, noóile mastor milai no fari, yíanolla buli añára yar age ki no gorí de, kucíc no gorí de. Toi e bosór añára mastori Rohingya foraibálla mastori milai faijjí, kitabot asé añárar, Rohingya National Education Board or torfóttu kitabot di zar. Yíanolla buli ítarar hañsé asé beca beci cúkuriya. Ziyán ham niki añáttu nizottú moóntu óiyore gorá foittó, ziyán ham niki añáttu nizottú hóssa goríyore añára koumore Rohingya fonnán buzá foittó, zagar mazé Rohingya National Education Board or torfóttu aiyore modot goródde, kitab diyore, hotár modot gore, illa kitabor modot, ze honó surotor modot diyore, Rohingya zuban ibá, Rohingya subject ibá, Rohingya leká ibá, zubanor fuáñre fuáñre lekí zanan zorurot de tolla buliyore, yián cíkaiyore zadde, illa fottí ekkán kempor mazé, fottí kempor mazé fottí endilla iskule fuaindóre, aró fottí mikká endilla gorí zar. Toi añár torfóttu request óilde fura community re, añára Rohingya ibá foron beci zorurot, zeén añára hotá zani, eén lekí foron beci zorurot. Añára aijjó bout mastor ókkole bout zone asé ibáre interest no gorir, añárattú Burmese foille óibo, English foille óibo, kintu añára yián beci bul gorir. Añára Rohingya, añí ibá yar age beci bábbi, kintu mouka no fai de, onorare ehón hoiyí. Toi ibálla hotá zanar fore fore añára fottí ekzonottu fottí uggwá Ruáingattú leki zanon beci zorurot. Yar baade añára Ruáinga identity, añára Ruáinga hókdar, añára Ruáinga de añára ekkán sinno óite duniyattú aró beci asan ói zaibo, añárattú zodi leká táke. Yíanolla bóli fura kemfor mazé endilla fura community re añár torfóttu aros gorá zadde. E Ruáinga ibá, Ruáinga literature ibá fottí uggwá Ruáingattú zanonnan zorurot, zanonnan zorurot, zanonnan hók, yían aññí buzí. Yíanolla bóli añára Rohingya National Education Board or torfóttu beci cúkuriya. Muúmikká de asé endilla koumor fuainde e zuban ibá leká cíkaibolla bóli re, forar fore leká cíkai dibolla bóli re, tui Rohingya Education National Board or hañsé asé request, zeddúr fare añára asé, fottí uggwá Ruáinga zane de, ettú zeddúr fare ettú gorí di zaibolla bóli re, asé añár torfóttu request. Assalamu alaikum.